ambassador wa ku Israel Wanda wayankhulapo pa nkhani ya anyamata amene tingonena kuti pa nkhani ya ntchito amalawi kugwira ntchito ku Israel. Nkhani imeneyi yakhala ili mkamwa maulendo ambirimbiri mpaka natikunena pano postedwa apa achinyamata anali kuti ndi ku Capitol Hill komweko kumene amachita mavigil anapita ku parliament zambirimbiri akuti kukaonetsa mkwiyo wawo ndi kusakondwa ndi mmene zinthu zikuyendera. Zinthu zonse zikuyenda apo ndi it's quite clear. Ngakhale kuti boma masiku ambuyo mulinasaina mgwirizano ndi boma la Israel imene amati government to government kuti no anyamata awa atha kumayamba kumapita umene mpaka tinali ndi kumkuyu last time tinali pano amanena zokuti anyamata 95 anali pa line oti apite kumene kuku mwezi uno komano mutu wake weniweni sizokumaoneka pa ground koma dandaulo adakali mkati. So wiki inoyo ambassador wa ku Israel wazayankhula nkhani pakhali imeneyi kunena kuti boma la Malawi ndi la Israel asaina mgwirizano. So chimene tikudaba ndi choti mgwirizano kunena ambassador ndi wina kapena ndi omwe wa government to government umene anasaina. That's what we need to find out panopo. Ali komano umene amanena ambassador kunena kuti chifukwa cha mgwirizano umene wanyiwaniwo akuti no kuli mwayi waukulu ku Israel kuti akufuna anthu ambiri anthu onde akuti ndi ambiri amene akufuna kumeneko. So chifukwa cha mgwirizano umene asaina akuti no pakhala mwayi wakuti anthu apite mukhamuka so makamu kumapita ku Israel. Nkhani imeneyi anyamata ayilandira mosiyanasiyana ambiri ayilandira bwino chifukwa ndi nkhani ya bwino koma ena akunena kuti koma ndizoona zake ndiziti. So ndi chifukwa chake mwasangasanga ngati anthu amene takhala tikuyenda nayo nkhani tinaona kuti ndibofunikira kuti sangasanga tibwere nayo pano timve kuchokera ku boma kuti kodi zimene akunena ambassador wa ku Israel izi ndiziti ndizoona agreement yo ndiiti ndi ina yanyiwani ndi yomweyo ibweretsa kusintha kotani pa deal imeneyi ndi angati ino anyamatawo amene atakhala kupita ku Israel. In fact imene amayankhulira ambassador sikuti sonza anyamatawo khawo akuti ndi mwayi wa ntchito zosiyanasiyana ku Israel. Nkhani imene ili mbwalo lero Wanda ndi imeneyo nkhani yabwino mmene wanenera PK itakhala tikuyenda nayo nkhani itangophulika kumene kufikira pamene itafika nayo panopa komano mwina chimene funso lomwe afunsa nona kuti kodi zimene ayankhula akazembe wa ku Israeli Malawi munomo kuti akukamba zomwezi zimene tikuzidziwa kale kapena akubwera ndi ndayina. Yes, chifukwa ngati ili yomweyi ndiye tidayimva kale chimene anthu akufuna kuona ndi kuti no tamba kuchita action zimene tidagwiriza nazo chifukwa ndi vuto lalikulu limene timakhala nalo kulankhula pakamwa sizimativuta kulemba zikalata sikumativuta komano kuti zinthu ziyende pa ground pamenepo pamene tinalozedwa chifukwa zimavuta kuti anga chini chiyonse chatheka bwinobwino kuti chinthu chingosuntha kuchoka malo apa ukafika apa pamene pamaoneka kuti kodi chuchedwa pati zuchedwa pati. So maybe timva kunkuyo atambasula komano ine nkuona kwanga ndikuona ngati akukambabe za mgwirizano omwewo umene ofalitsa nkhani za boma nduna athu akunkuyo adatiuza kuti agreement ja idasayinidwa ndipo paja pankakambidwa za anthu 95 amene amadikira kuti mwina aone kuti zikhala bwanji maybe swati pasa update ya imeneyo komano maybe zimene zakhala ngatino pakuoneka kuti ma opportunities wachuluka so munda kukhako so ma hotel kukhako komanso mwina kukhoza kukhala mbali zina za zimene professions which would be a big story and a big news for that matter. Yes, so I think kuyangana mwachidwi kukhala kuti chabwino ndeno anthu akamba kupita anthu mapereka chifanthu akapitaso anthu mafuna amve kuti kodi anzathu amene afika kumene kokoko afika motani zikukhala bwanji kuti achite inspire so ena kunoko kuti azonadi kuti azinthu zinzabwino bwino. Ndi nkhani yake ndi imene kuti ndangaziyambika liti. Zimene zozo ndi zimene anthu akufuna kumva. So panopo tilowe program imeneyi nkhani ndi imene yoyo mu program ilero tili ndi olemekezeka Moses Kunkuyu amene ndi nduna ya za information zofalitsa nkhani komanso ndi amene amayankhulira boma amene amatili government spokesperson. Ndikulandireni ku program yathu Honorable Kunkuyu. Tathokoza kwambiri ndikupatseni moni nuyo komanso ndikupatseni moni ya Wanda Msisha. Tathokoza olemekezeka. Zikomo kwambiri tiyamikire kuti nthawi zonse tikakuita nani mumapezeka. Bambo Yotam Ng'ambi amene mukuyimirira achinyamata lero program imeneyi ndikulonjereni kuti mwadzuka bwanji mayenera okhala ndi Priska Kunsida koma zasintha tili ndi Yotam Ng'ambi. Mwadzuka bwanji bwana Ng'ambi? Ife tadzuka bwino bwana Vike kaya inuyo mewo. Moyo wabwino tiyambe ndi inuyo Ng'ambi nkhani mwayimva mutayimva mwayilandira bwanji asana ilongosole anduna? Frankly speaking nkhaniyo tayimva ndipo tayilandira mwasangala kwambiri achinyamata
ndife osangalala kwambiri chifukwa mwayi ngati umenewo ndi mwayi umene takhala tikufuna ndipo mwayi umene takhala tikudikirira nthawi yonseyi ngakhale timakhalabe ndi timakhalabe ndi likayiko chifukwa chikuti sikoyamba kumva nkhani ngati zimenezi ndipo sikoyamba kuuzidwa zinthu ngati zimenezi koma timapezekabe zokuti zinthu zikuvutavutabe koma ndi nkhani yoti tayilandira bwino kwambiri ndithu achinyamata chabwino. Zikomo kwambiri ndiye tipite kwa anduna. Pakali panopo anduna dziko likuyembekeza kumva kuchokera kwa inu itatuluka nkhani kuchokera kwa kazembe wa dziko la Israeli kunoko ku Malawi kunena kuti pali mgwirizano umene pakati pa maboma awiriwa ndipo mgwirizano umenewu utsekula ma opportunities ambiri, mawuwa ananena kuti ambiri kwa amalawi okagwira ntchito ku Israeliko mmene amayankhulira akazembewo ntchito zakenso sizokhaza kufamu zokhazo koma ndi zambiri. Tatifotokozereni honorable, nkhani ikuti bwanji imene afotokoza akazembe aku Israeli kumbali yathu ya boma lathu la Malawi? Zikomo kwambiri testimony ayota ndithokoze chifukwa chakuti nkhani imabwera nayonso. Nkhani ya program imene abwera nayo ambassador aja tinakumana nawo tinacheza nawo chifukwa chakuti nkhani yonse imene makamba za mgwirizano umenewu tanena kuti ndi ya dziko ndi dziko nde iwo aja ndi amene amayimirira dziko la Israeli lokunoko ndiye kuti timakhala tikumalumikizana. Mmene abwera anayamba ndi kunena zokuti tikufuna tiyamikire boma lanu chifukwa chakuti takhala tikupanga migwirizano koma migwirizano imeneyo mwaoneka kuti mwapanga nawo changu kwambiri. That is on record. Kuti wanu wa ku Malawi mwaoneka kuti ndinu achangu mwapanga zinthu mwaliwiro. Ndiye ndipitilize kunena utiwo amanena utiwo polankhula choncho mgwirizano umene tinasayinirana, the government to government agreement. Okay. Ndiye ndipitilize kunena kuti mgwirizano umene amanena ambassador Loti ndi mgwirizano umwe uchi umene tinasayinirana onena zakuti gawo loyamba tayika mgwirizano wa achinyamata okwana 3,000. Koma titabwerako ku Israel tinafotokozera kuti koma ngakhale izi zili chomwechi pali ma openings ochuluka, pali mipata yochuluka ya madera enanso ma professions ena zimene mpata umenewo ulipo ku Israel ndipo tikhala tikumalowa mu migwirizano ya sector by sector ifoti utagwirizanawo ndi wopita kwa anthu ogwira ntchito kuminda. Koma pakubwera anthu ochokera ku bungwe la PIBA kuchokera ku Israeliko amene akudzawunikiranso ma trade ena amene akhozopeza luso lake kuchokera ku Malawi kuno ndipo anthu aja anabwera atawunikira zimene zija tinawunikira ma sectors ena amene tikhozopanga migwirizano ina ndipo mmene amayankhula ambassador akutsimikizira zimene tinabwera kunena zija kuti mgwirizano utasayina koma ogwira ntchito mmahotelo azachipatala aza mu construction industry onsewo migwirizanonso ikhoza kusayinidwanso. Ndipo yankha funso loyambali kuti mgwirizano uwu ndi omwe uja ndinene kuti mgwirizano umene amakamba ambassador ndi omwe tidasayinirana kale uja. So zimene ayankhulawo ndi zimene mukunenazi zibweretsa kusintha kotani pamene zinthu zinalili pa ground andi kusintha kumeneku tiyembekezere kuti kuyamba kuoneka liti? Kubwera kumene abwera iwo abwera ifeyo titapereka nkhawa yathu ndi yakuti zinthu mmene ifeyo timaganizira kuti ziyendera timalakalaka zinakayenda mwachangu chifukwa chakuti mmene tinayambira ife titawuzidwa kuti tiyeni tiyambire mgwirizano wa anthu 3,000 ifeyo nthawi yomweyo ngati boma tinayamba ndondomeko yopanga rikuti anthu ndipo madistrict monse mpata unaperekedwa kwa wina aliyense malingana imene iwowo amafunira mu mgwirizanowo kuti mpaperekedwa kwa wina aliyense mukumbuka poyamba ankanena zokuti ayi mwagwiritsa ntchito njira za pa Facebook zokha kusonyeza kuti mwafikira anthu amutawuni okha. Ndiye tinagwiritsa ntchito ma district offices nkufikira tena paliponse tinapanga satisfy zimenezo tawauza kuti ifeyo zimene tinakwanitsa tinalemba anthu konse short listing inachitika mogwirizana ndi mgwirizano umene tinapanga nawo takutumiziraninso maneno chimene tikuyembekezera ife ndi chakuti tsopano anyamatawa azinyamuka. Ndi ife mbali yathu ino tikuona ngati kuti pakuchedwa ndi pamene amadzayankha kuti tikuwuzeni kuti ku Malawi kuno kuti kuyanuyi mwayesetsa mwapanga liwiro kumafika pa level imeneyi. Zakusalazi tsopano ndi kwathuko
kumene kumakhala no job placement kuti anthu awa akagwira ntchito uko, anthu awa akagwira ntchito uko. Ndiye kunena zokuti zifulumira bwanji kapena zisiyana bwanji. Kusiyana kwayo nkoti feyo tili ndi chiyembekezo chokuti mmene zateremu kuti tawadandaulira ndipo aonanso mmene situation ilili akathamangitsitsano kwawo chifukwa chakuti mbali yakwathu kuno palibe chimene chatsala choti chebete. Ife zopanga kuno tinapanga, anyamata kaya nkupita ku polisi anapita, kaya nkupita kukapanga clearance kuchipatala anapanga, ndiye tidatumiza mayina aja. Chimene tikumangodikirira ife chokuti atiuze kuti mulimi wakuti afuna atu rent anyamuka achibwera, mulimi wakuti afuna atu makuti anyamuka achibwera. Ndiye tawauza zimenezo ife tinamaliza tikudikirira chokera mbali yanuyo. Ndiye chiyembekezo chakuti mayana bweramo amva nkhawa zathuzo. 2 weeks ago, officials from Malawi and Israel failed to sign a memorandum of understanding. Another level of seriousness. Okay, ndiziko kwambiri. So pamene pakuyankhula panupo pakutuluka figure ya 3000 kutanthauza kuti kumva kwanga ndi kwakuti 3000 imeneyo ndi amene akukhudzidwa ndi agreement yomwe inalipo kale asakamba izi za broadening the scope yokuti ma professions achulukirapo. So mu 3000 ndi mmene muli 95 munkaitchula ija nanga 95 ija chifukwa 95 munanena pa program yomweyi kuti amene wawa chilichonse chatha akuyenera kukwera ndege kodi ali pati andi akukhudzana bwanji ndi mu 3000? 3000 iyo ndiye figure imene tinagwirizana yoyambirira kuti tapanga mgwirizano under this agreement achinyamata amene apite ndoti afikira pa 3000 koma mgwirizanowo tikozanso kuwunikiranso kuti achinyamatawo achuluke apati pakhala kuti sitinachite bwino nawonso ngati mbali ya agreement akozanena zoti tikuchepesa mgwirizano chifukwa pakuti simunachite bwino. Koma pakali pano palibe chimene tapalamula chilichonse chifukwa anyamatawo sanapite nkomwe, kupalamula kumakhala kwakuti apita iwowo ndi sanachite china chake bwino. Koma pakali pano mgwirizano umodzi pa 3000 ulipo kale ndi umene ndi nambala imene tili nayo pakali pano. Ndipo popeza mgwirizano wa anthu okagwira ntchito kuminda ndiye kuti amene timalemba panowa onse anali omalowera kuminda. Ndi chifukwa chake kalembedwe kake amakhala kopanga satisfied criteria imeneyoyo. Koma pofuna kuunikira ma sectors ena chifukwa kana abwera akulu apiba aja nkupita kaya kuliyongwetiki ngokuja kumakayezano kaya ndoyika matairosi kuti notikuyeza za profession ina. So 95 amene analembedwa aja ndi figure imene ifeyo tinatumiza figure yochuluka after kupanga vetting yathu kuno. Iwo kumene kuja nkuona no mipata imene ilipo imene ingafune kupititsa anthu padakali pano, minda imene ingafune kupititsa anthu padakali pano kuti patsa that 95. Then 95 ikuchokera pa 3000 ichi. Ndefu so kumati alipati zilipati za anthu 95 pamene timakambirana paja papita mwezi more than a month amene wa anyamuka zilipati. Gawo loyamba la amene akupita linyamuka pa 27 ndipo pa 25 ndi pa 26 akhala akuchita orientation yokonzekera kunyamuka imene ichitikira ku Lilongwe ndikubera ku Lilongwe ndisava golden people ngati it's not ku Lilongwe technical ichitika pa 25 ndi pa 26 pa 27 anyamuka gulu loyamba. Mukati gulu loyamba pa 95 pagawidwaso amanambala enieni amene akuchoka pa 95 ipo ndi apanopo ndilibe hande koma chimene tingayankhe chokuti pa 27 tiona anyamata oyambirira akunyamuka kumapita out of the 95 out of the figure that was sent after the initial vetting. So munena 27 November anduna kabena 27 November, yes. Oh, okay. That's Monday week no today is 20. Yes. So that's next week Wednesday. Yes. Okay. In the next 4 or 5 days orientation yo ichitika after the orientation it's about 26 but 27 joti oyambirirawo asanabwere aujeni angambi ino yomukamaona nduna mafigures wa kumene adali oyamba maagent akuyendesa program imene timakamba za 100 200 kumabwera machartered flight kumatenga 500 kaya panopo 95 tikulimbana nayo. Mukamaona situation imeneyi inu ngati mmodzi mwa anthu amene mukufunitsitsa kuti chinthu chimenechi chipindule zooneka ndi maso mukuona kuti zifika pena pake poti mafigures wakhoza kumachuluka potuluka because the hundreds of thousands amene akukambidwawo sangamapite mapitidwe ake amene wawo and the demand that is on the ground. Ikafika kumene koko ndeti nene chonse titanena zokuti lero aliyense kwapezeka mpata kuti apite ku America
aliyense alakalaka kumapita ndipo pakhala ma-thousand ya anthu ambirimbiri koma atakhala kuti aku America aja kunazo tizikupatsana mavisa awiri pamwezi ifeyo kunoko sitinena zoti ayi onjezerani mavisa akhale 20 tinakondwa ngati boma kuti ambassador aja anabwerako kumene anapangira mafunso ndi mayankho amene wawo tinaona kuti pena pake wina anaponya unakapezeka munthu ngati Ayota kuti awafunse kuti kodi kwanuko chifukwa chani ife simukutilolera kuti maagent azipitisa anthu funso limene ndimene kukhala kunoko kwambiri ngati kuti tikuletsa ndife maagent koma nkhondo imene ife takhala tikumenya yomenyera maagent kuphatikiza nkhani kubwera kumene abwerako ifeyo nkhani yakhala umakhala funso limene kuti kodi mmene anthu amapita ndikubwera kwa maagent kumapita anthu ambirimbiri tsopano anduna pepani mwayibweretsa nokha nkhani ya maagent last 2 weeks ago kunayitanisidwa msonkhano umene munayitana ma stakeholders including ma-agents wa munayita kwauza kuti chonde inuyo an important stakeholder mubwere tizakambirane tifuna tione way forward anthu anaombera m'manja kuti finally anthu akumana because involvement ya ma-agency wa anthu ali nayo chidwibe poona mmene zimachitikira zinthu zizili m'manja mwawo suddenly from nowhere basi munakhansula kuti mkumano umene ukulibe kuti pamene pachichitika chinachitika ndi chani ndi funso limene anthu amafuna mutawunikira sakumvesa ye ma-agent ndi Ministry of Labor ndi anthu amene amagwira ntchito limodzi tsiku ndi tsiku ku Ministry of Labor kumalowa agent tsiku lina lililonse akakhala ndi issue agent sodikira kuyitanidwa ku Ministry of Labor khale pankhani iyi atakhala kuti anawayitana ndekena kuyapangidwa khanso sizikumuletsa agent kuti akhoza onyamuka lero nkupita kumanda ku Commission of Labor kapena APS ndi manager isatidabwitse okay ndimvera za inuyo koma ndi chinthu chodabwisa mesa anaita ulemba official letter kuti you are invited and please make sure you attend because this is a very important meeting suddenly you just cancel it angabi kuma mwayankha okay what I'm trying to say is jakuti ikapangidwa council meeting imodzi ndi agent that does not mean kuti the door is closed because okuza ndi pano kuti timadziwa kuti talandira uthenga wokuti ambassador akubwera ma issues amene alipo tikuwadziwa koma ngati tingamakawa yankhe ma agent aja zinthu zina zizitawapatsa chithunzi cha mtundu wina tisana kumane ndani yake akubwerawo tinakawa yankha zinthu nkuwauza mwina ziyembekezo zina zimene awapobwera ati yankha zinthu zosiyana koma pano abwera acheza nawo zoyankhula zawo zina mwazimva mawa kumana ndi agent izikawauza kuti inakumana tundaulemekezekali nkhani yanu tinayikamba motere koma kuyankha kwawo atiyankha motere okay so kunena kwina anakhansula meeting manager kuyembekeza kuti akumane ndi ambassador wa ku Israel patakhala cho pamene popo sindikuyankhani angambi mukuamva amene akufotokozera anduna afotokoza chimodzimodzi mukuti bwanji ndikuwamva kwambiri ndipo ndi apase moni anduna ngati mene ndipasira moni poyamba ineyo zoyankhula zambiri ndilibe ndisaname ndipo mafunso ambiri amene ndimafuna ndafunsa anduna ndamene mwafunsa kale PK koma ndiyamikire honorable minister kuti afotokoza zambiri ndipo ndikuziwa kuti kwa zina zimene zinayankhulidwa akazembe atabwera mwina amene anenera sangafotokoze koma tikukhulupirira kuti kunali mayesesa ndithu kuti achinyamata tithandizike chifukwa cha mavuto amene takhala tikukumana nawo ndipo tikukhulupirira kuti ulendo unowu timva zinthu zosiyana ndi zimene takhala tikumva komabe ndiperekabe dandaulo on behalf of achinyamata anzanga chifukwa zinthu issue yathu ya ku Israeli timadandaulo kawiri foti inayimika mioyo yathu issue ya Israeli sanafike mioyo yathu inali bwinobwino koma itafika napeza zokuti tinayamba kulowa makongole kugulisa makatundu wa makolo ndi mioyo yathu inayima kona mwina timapezeka zokuti mene zinthu pang'ono osaziwa kuti vuto ndikomwe kuja ku Israeli timaona ngati kuti vuto ndikuno timakhala okhumudwa chinyamata kupeza kuti tikupanga mikumano tikupanga mademo ndi zina zosiyana koma kwathu ndikupempha chabe kwa adindo monga honorable minister kuti chonde tapanga nkone machawi mene mapangira ulendo uno kakumana ndi akazembe tukhupira kuti nkhawa zathu ndithu mukuziziwa ndipo munakafotokoza ndipo pakadali pano zili katikati molongosola ndithu ndipo tukhupira kuti sizitengaso nthawi yayitali ngati mene zakhala zikutengera mbuyomo
kutanthauza kuti ang'ambi inuyo ndikakumvetserani bwinobwino kutanthauza kuti achinyamata ndinu okhutira tsopano ndi mmene boma likuyendetsera nkhani imene chifukwa makhala mukumadandaula kwambiri. Dandaulo lanu lalikulu limodzi limakhala lonena kuti sakukuchitani involve kwenikweni kumakupatsani information, mulibe information yokwanira ya chimene chikuchitika ndi nkhani iyi. As a result muchita feel sidelined pa chinthu chimene chikuchita involve chikukhudza inuyo kwenikweni. Panopo zimenezo zasinthano, situation is different. Muli okondwa kuti you are now moving together ndi boma. Zimene tamva panopa ulendo unowu saname ndife okhutira ndipo tidakali ndi chikhulupiriro kuti aboma atithandiza ndipo nkhawa zathu aboma kuziziwa takhala tikuyankhula mbuyomo. Bwana Pike, pali malumazi we are able to confirm these rumors with our brothers and sisters who are in Israel kuti nthawi yayitali imene yatengayi ma agencies amba kupita ku maiko ena kukatenga achinyamata nkupititsa ku Israel. Ma agencies athu amalawi muno zikungofanana ndi kuti ifeyo tili ndi malo olima koma tikulephera kulima koma kubwera anthu ena kuchoka maiko ena kuzalima nkumadya ife nkumakhala ndi njala. Ma agencies athu omwe akusangalatsa anthu aziko lina maluma ngati amenewo ndithu akuveka mwina akhoza kupanga confirm ndi ma agencies omwewo. Ndeno nkhawa iyi ndi nkhawa imene takhala tili nayo ndipo takhala tiku yankhulana ndi akuboma koma ulendo unowu anatipasa information posachedwa apa ndipo tili ndi chikhulupiriro ndithu kuti zinthu ngati zizi zilongosoka. Sindikufuna ndiyankhule kwambiri za Kazembe chifukwa za Kazembe feyo sitimaziziwa koma tikukhulupirira kuti honorable minister meeting imene nayo ndi Kazembe zinthu atani yankhulapo ndithu nkhawa zathu ndipo kudikira kwathu sikukhala kudikira ngati mene kwakhala kwa mbuyomo. Hello Bwana Pike. Okay, all right, yes. Mwina ang'ambi mwayibweresa nkhani yokuti mukumva kuti ma agency aku Malawi akukatenga anthu amaiko ena, anthu amenewo inuyo mukuzindikira kwanu mukuganiza kuti akhoza mapita pa slot ya Malawi asala Malawi kapena ma agency wali ndi business yopitisa anthu, so it doesn't matter where they find people as long as isakuja slot ya Malawi yo. Concern yanu ndiyo pamene popo kuti mukhulupirira kuti anthu akumatenga ku Tanzania awo ku Zimbabwe ku Mozambique akumakatenga slot ya Malawi. Is that what you're concerned about? Concern yanga makamaka ndiyo kuti chifukwa jani sakugwiritsidwa ntchito kusiko kwathu kunoko zokuti akuja slot ya Malawi ndipo vuta kuti ndiyankhe mwina atati ayankhe okha ma agency koma makamaka concern athu kuti maiko ena kupindula ndi ma agency athu aku Malawi kuno zomwe zikutanthauza kuti ma agency athu aku Malawi kuno ali ndi connection ndi Israel. Tanthauza kuti ma agencies maiko mulibe koma athu omwewa chifukwa cha mmene zinthu zikukhalira zoko kwathu kuno akunyamuka kupita ziko lina nkumakapangisa mnthu amaiko ena nkumapindula ifeyo tidakalirabe. Ndi concern yanga makamaka ndiyo kuti chifukwa chani ifeyo sitikuwagwiritsa ntchito koma zokuti slot yathu agwiritsa ntchito slot yathu ndipo vuta kuti neyo ndiyankheko. Okay, chabwino ndakupana ng'ambi apapa nkhani imene yoyo ifeyo ngati wireless zinthu ngati zimene zimafunitsitsa kuti tizimva zoona zokhazokha tikufuna tiyankhule ndi Austin Chipeta ku Israel amene nthawi zonse wakhala akutiyimirira kumeneko komanso amayang'anira anyamata amene akugwira ntchito ku Israel on behalf of akulika komite. Apapa tili ndi mkulu wa ku Israel kuja wanda usanachite react tili ndi mwayi kwambiri kuti Austin Chipeta taapeza Achipeta mwazuka bwanji kuti kudzuka nthawi zathu sizikusiyana kwenikweni muli bwanji Achipeta? Apapa ndili ndi Mr. Joe Kangulu iwowa ndi mmodzi wa maagent amene tikutchulawa amene amanenedwa kuti akumatumiza anthu kupita ku Israel kuchokera maiko ena. Ndikulandireni Akangulu ku program yathu ndithokoze kuti munavomera kuti mulowepo. So chimene ndikufunsa ndi chimene chocho kuti akuti pali mphekesera imeneyi yonena kuti inuyo ngati ma agent panopo poti simukuloledwa kutumiza anthu kuchokera Malawi kuno ndiye mwayamba kumatumiza anthu kwalemba kuchokera maiko ena kupita ku Israel komweko. Nkani ndiona chatu tili ndi mgwirizano ndi anzathu kumindapo okunena kuti mene timatenga azibale athu kuno timatenga chifukwa choti panali mwayi atunje akangulu sakuveka bwinobwino ubale ndi
anzathu aminda umde timathakudziwa zoti tikufunikira anthu mwakuti ndingona tidapezeka kuti tinali ndi mwayo onena kuti azibale athu tizitha kupita kumeneko kuti akathe kuphunzira komanso kupeza mwayo umeneyo. So nkhani yomwe makhako njoti ngati pamunda production yathu sitingamakhale tikudikira kuti mwina ifeyo ngati dziko tikhale kuti tikulongosola zina ndi zina zomwe ngati dziko ndi dziko linagwirizana, koma ngati ifeyo munda ngati timaoneka kuti tikufunikira anthu oti agwire ntchito tidaona kunena kuti tikubadikira mwina tikatengeko kaya anthu ena kwina. So ndiye anthu amene mamukuatenga ku maiko ake atiyo panopa timatenga ku Zambia, ku Kenya, as we speak panopa titenga mwina 3,000 or 4,000 ku Sri Lanka, komanso ku India we are in the process of kuti mwina about 3,000 or 4,000 also abwerenso. So pano anthu amene akupita ngati makota akumaiko amenewo kapena mukuatumiza m'malo mwa akumalawi kuno kuti akamapita 3,000 eyo ndiye kuti mukuone mabuku akumalawi mukuchonga zikuyenda bwanji pamenepo? Apopoto ife omwe tikufuna ndi anthu achokera kuti sikuti pamachita kukhala kunena kuti anthu awanda kumala mwina zimene zoanga makambe ndi akuluakulu omwe amagwirizana kunena kuti anthu ochoka ku Malawi ndi awa. Komano ifeyo tikangoti tikufuna anthu 2,000 mwina ngati ineyo kumbali yanga ndinkamenyerera kuna kuti mwina anthu 2,000 azikhala kwathu kuti awa ni ma business partners anga kumati alesa makhawo kukera kwake. Pazimafika pena kuti nangatirani kuti iso ndi business nangatadzala tifuna tikolole tifunika anthu akolole tapanga produces into they need to be packaged, so we need people to do that. So so tichite on record kunena kuti inuyo ngati agency imodzi ya ku Malawi panopo muli mkati mufuna kutumiza anthu 3,000 ku Israel as we speak now. Of course, on the record, yes. And we are seriously doing of 3,000. We need more than that. In my visa, mbili magamba mubwereza kunena kuti titi ndi ma visa onena kuti anthu onse omwe anakapeza anakafuna mwayo umenewo anakakha kupita by now. So sikuti izo ndi zinthu zoti kumabisa kachani hayi. You can put it on the record. So finally, very final and quickly, chimene chikuvutani kuti mgwirizano umenewo ndi ukhalepo ku Malawi kuno kuti anthu amene wazichokera kuno from your side ndi chani? Anthu badasayinidwa MOU, so MOU mulibemo kuti ma agents aku Malawi azitumiza anthu. So ife tikakhala kuno ife tinangokhala kuti mwina anthu ozindikira tidaona MOU kuna kuti palibepo chomwe tingapange, so there's no point kuti tizikhala tikupusha. We can push, but for what? It's in black and white. No agents are allowed unless mwina kapena ngati mwakuboma adabwera nkonena kuti mwina apa tipange amend kapena titere, but it's out of our hands. Okay. There's nothing tingapange. Zikomo kwambiri akangulu amenewo ndi bwana Kangulu mmodzi mwa mwini wake wa agency employment agency imodzi imene ikutumiza anthu ku Israel mmene mwamverama Malawi thousands and thousands akupita. Sindikuziwa anduna element imene mungaite react bwanji kuti our own agencies from here. Yes bwana Bige andani ujeni angambi. Yes. No, angambi musanayankhule akangulu atsimikiza papa kuti mphekesera mumavazo ndizoona akutumiza anthu ku Israel. As we speak now is working on 3,000 and these ma visas ambirimbiri. So ndimafuna kuti quickly anduna achite react to that one. Kasi ndikuziwa kuti angachite react manthu ndwanji. Honorable Minister. Zikomo kwambiri. Nkhani yokuti tipange react kwa business ya agent. Imene yoyo agent akhozokhala ndi maubale ndi maiko ena kapena ndi maagent anzake maiko mwina. Iwo akhoza kupeza anthu kapena mipata kwa maagent anzawo aku Israel. Kuza tipezereni anthu from that side of Africa kapena from anywhere in the world. Iwo maagent wandikulumikizana ndi agent wina kwina ifafuna kukhulupirira kuti company yawo yapangidwa register ku Sri Lanka. Kukhulupirira company yawo yapangidwa register in all these countries. Koma kuti akhoza kulumikizana ndazi zawo maiko menemo kumapeza anthu opita kumene kumalinga ndi mmene wapangira mgwirizano wa agent zawo. Okay, ndakumvani honorable. Ndakumvani. Yes. Ndi wawo that business. All right. Zimene apangi koma zimene ayankhula achipeta ayankhaso kuti iwo sakudziwa kanthu. Kusonyeza kuti
aliyense akhoza kuyankhula mwake agent wa business kuti ndiyakhuleza mbiri. Yeah, okay. Very interesting. Angabi Mutsekabwa. Ineyo ndiyankhula mobwereza amene nanenera kuti ifeyo ndithu tidakali ndi chikhulupiriro ndi boma kuti ilongosola mavuto amene tikukumana nawo. Zakhala bwino kuti agent abwera mwaita na agent ayankhula panopa ndipo achinyamata tamva khupira achinyamata anzanga azimvera sokha kuti ma agent kuthekera kumene kwali nako. Pempho lathu aboma kuliziwa ndipo chikhulupiriro tinacho kuti aboma akulongosola kuti izinthu zathu ziyambe kuyenda ndithu. Very good. Honorable Minister Mutsekabwa. Itero kwanga nkokuti lero Ang'ambi mwayankhula musiyana ndi nthawi zonse. Ndimanena nthawi zonse kuti kusowekera kwa information kumapangitsa anthu kupanga zinthu zakuita. Kuti kwanse kumakumverera Ang'ambi akhozimati kuti Ang'ambi mwajapanzi. Kuti Ang'ambi kapena munakagona kundende ndiye khangari mwakhamati. Koma zoona kuti Ang'ambi apeza information. Apeza choonacho. Koma achikhulupirira kuchokera kwa Israeli ambassador. Ata yankhula chomwe timanena ndeti kubwereza program ndi aboma Ang'ambi komanso achinyamata onse. Mbali ya Malawi we are fighting kuti chilichonse chitheke ndipo mupita achinyamata mutsiragwira ntchito. Zimene fetu kamba ngati kugwiritsa ntchito agent ngati palipo kuti padzapezeka mpatula akhozotola kuti abwanji tiwalole ma agent as government tilokonzeka kumenyera nkhondo imeneyo yedu ya Malawi program tinayiyamba tokha sitingafuna kupanga frustrate. Thank you. Thank you very much indeed. Tapangapo clarity tu hapa Wanda. Yes. Boma ntchito yake ndi migwirizanoyi koma boma silitha kupanga business PK. Nde zikhabe zovuta government to government yo kuti zipanga imayenda mwachi boma we all know. Sikuti tikunyoza sikuti tikutani komano ma processes nanga CEO maybe they don't value profit samaona kupindula amangothandiza social responsibility pamene wa business amakhala ndi machawi ifo amakhala kupeza pokena kachi tikuyenera tipeze njira yokuti tizigwira ntchito limodzi chifukwa cholinga chake nchokuti Amalawi apite uko akagwire ntchito Amalawi atukuke dziko lathunso likhale likupeza china chake so we all have my interest abwino we need to work together. So pano agent akukhangata uchidwa discount kuti zomwe akunena sizona. Well, it's difficult because unless tikanaziwadi kuti anthu apita anthu ena kaona adi kumene kwapita. Yes, komano I don't think angabwere pawaile siyadziko ngati choncho nkumanama. So for me iyo nda business apanga njira zotheka kuti iwo sazipanga business anachita invest they have to recoup their money. Thank you so much.